Дьиэрэҥкэйдиир кыталык кыргыттарым дьиэрэй дуорай ыраларын ыспыттар оһуоройу хонустун сүрдүлэр мэниктэннэр лыхтары үргүттүлэр Оһуоройу мандар дьэҥкир лыҥкыр куолас кэрэ куолар бары манна мунньустуоҕум Оһуоройу мандар дьэҥкир лыҥкыр куолас кэрэ куолар бары манна мунньустуоҕум Умсугуттар тойуккутугар өрүү уйдараммын Дьолун суолун булабын оһуоройу Хонустун сүрэммин дьүөгэлэрбин Ыҥыра тиэдэйэбин Оһуоройу мандар дьэҥкир лыҥкыр куолас кэрэ куолар бары манна мунньустуоҕум Оһуоройу мандар дьэҥкир лыҥкыр куолас кэрэ куолар бары манна мунньустуоҕум Дьиэрэҥкэйдиир кыталык кыргыттарым дьиэрэй дуорай ырыаларын ыспыттар оһуоройу хонуустан сүрдүлэр мэниктэннэр лахтары үргүттүлэр Оһуоройу мандар дьэҥкир лыҥкыр куолас кэрэ куолар бары манна мунньустуом Оһуоройу мандар дьэҥкир лыҥкыр куолас кэрэ куолар бары манна мунньустуоҕум Манна мунньустуоҕум Канан Олимпия дьиэрэҥкэйдиир кыргыттарым диэн саҥа ырыатын бэлэхтээтэ. Махтал! Онтон бырыаны киниэхэ мин суруйан биэрбитим, онон автор киһиэхэ саҥа ырыатын ылланара истэргэ олус долгутуулаах, үөрүүлээх түгэн буолла диэн этиэххэ наада. Дьэ уонна сайыҥҥы үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги киһэҥи эфирбит өрүү ырыаҕа ананар, онон сахалыы ырыаны сөбүлүүр көрөөччүлэрбит күөх экраҥҥытыгар чугаһаан, сэҥээриҥ, олус интэриэһинэй биэрии эһигини күүтэр. Онтон билигин бу студияҕа ыҥырабын бүгүҥҥү киһэҥи эфирбит ыалдьыттарын, бүгүҥҥү кытыылаахтарбытын Антон Иванов, Добун студия салайааччыта, Дмитрий Готовцев, Дорҕоон дойду музыкана уонна Бүөккэ Бөтүрүөп, Дуоран студия салайааччыта. Үтүө киһэнэ! Үтүө киһэ! Дьэ бүгүн күндү доҕоттор хаһан да буолбатах көстүү буолла. Ол курдук биһиги студиябытыгар бүгүн музыкабыт сахалыы ырыа тойук аксакааллара кэлэн олороллор. Ырыаны оҥорооччулар, ол эбэтэр аранжировщиктар кэлэн олороллор. Онон олус интэриэһинэй биэрии буола диэн өссө төгүл чорботон этиэхпин баҕарабын. Киһэҥҥэ эфиргэ биһиги сахалыы ырыалары таайабыт. Түһүмэх айы араас темаҕа ырыалары истиэхпит, кыттааччылар ону таайыахтааххыт. Ким элбэҕи сөпкө таайбыт, биллэн турар кыайыылаах аатын сүгэр. Дьэ уонна туох солунааххытый, сайыҥҥытын хайдах атаара сылдьаҕытый? Меха стройка. Меха стройка, Антон тутуу үлэтигэр тутуунан Ата студия уонна стройка. Э, аха, Дмитрий? Ото бу обиен дойдуга тахамын оттоон киирдим. Э, билигин дьон бары оттуу сылдьаллар дии. Күн былдьаһыга да? Күн былдьаһыга. Аха. Убай, Бүөккэ. Миэнэ иһин бир кыһын Кыһын толохон уларыйбакка иһин биир сайын да буолан иһин биир студиябыт үлэлиһиччэбит. Этэргэ таһырдьа аҕыйаттаххабыт. Хайыны бу хайын успейдаан хөтөлөөбөккө да сылдьабын диэн туох хомунаамын тирдим пока. Онтон дойдугар таххан оттообоккун иһин да? О, дьоннорум хайаабыттара сүөтэ сүөдүн эспиттэрэ ол иһин кэнники оттообут буолбутум ыраатта. Оннук ээ. Онтон дьэ бары музыкаҕа сыһыаннаах аранжировщик дьон буоларга быһыытынан хайдах да ыйыппатахпына хатаммат. Ханнык ырыаһыттары кытта үлэлиигитий ордук? Бүккэ холобура ханнык ырыаһыттары кытта үлэлиигиний? Оттон элбэхтэр буолла дьэ. Кэлин кэмҥэ кими Айаал Кириллин диэн Күндэл диэн ити бу ырыаһыт тугар суолугар бэйэтин уолун тэлэ сатыыр киини кытта күүскэ үлээн сылдьабыт. Уонна атын урукку доҕотторбут табаарыстарбыт иһин бааллар. Лэгэнтэй, Далаана, Байбал, Баалай, Еремеев. Күндү көрөөччүм, онтон эйиэхэ даҕатан эттэхпинэ, холоро бу ырыа биһиги били радионан истэргитигэр ырыа буолан тахсарыгар кини матыыбын таһынан бу тыллара эрэ буолбакка ырыаны бастатан туран ырыаһыт аранжировкатын оҥотторор, онтон студияҕа тиийэн ол ырыатын куолаһын устар уонна радиоҕа дьэн биэрэр эһиги бэлэм нуччалыы такка продукцияны истэр буоллаххыт дии. Онуттан бу ырыа оҥоһуллан таҥыллан таххарыгар кини хайдах буолбут буоларыгар бэйэлэрин күүстэрин, уохтарын, өйдөрүн-санааларын, ис дууһаларын уураллар көстүбэт фронт үлэһиттэрэ. Бу доҕоттор кинилэр бары биһи студиябытыгар күн бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Онуттан Дмитрий эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын эһиги билигин кими кытта үлэлэһэ дьаҕытый? Хайа ырыаһыты кытта? Такси билигин Анастасия Готовцеваны кытта үлэлэспитим. Тэкини кытта элбэх ырыаны оҥордубут. Оны Дорҕоон дойду Оны Дорҕоон дойду төрөттөн биһи бэйэбит YouTube каналбытыгар эмиэ съемкаларбытын оҥортуларыбыт. Артыыстар кэлэннэр ыллыыллар, эһиги тыыннаах доҕуһуолунан. Биһи доҕуһуоллаан бэрэбит тыыннаахтыы. Тыыннаахтыы. Онно коно эһигини элбэх концерттерге көрөөччүбүн, өрүү убай дьарааһынныын иккиэн тэҥҥэ доҕуһуоллуу сылдьар булааччы туннаттан тыыннаах доҕуһуолу истэр аранжировка курдук буолбатах буоллаҕа дии син биир тыыннаах толоруу курдук инструмеҥҥа оонньооһун эмиэ түгэниттэн туһанан да ордук долгутуулаах ордук долгутуулаах ону истэргэ даҕаны Үчүгэй буоллаҕа дии. Атын, конечно. Тыыннаах инструменнары кытта оны медиа файллары истэр тустуһунан. Ата биһи эмиэ ити аранжировкабытыгар да биһи син биир тыыннаах инструменнары химир оонньуубут. Баяны оонньуубут, гитараны оонньоон биэрэбит, фортепианоны оонньуубут, хор оонньуубут. Дьэ, күндү доҕоттор, билигин биһиги күрэхпитигэр оонньуубутугар киириэхпит иннинэ жеребьевкалаһабыт. Сэр, манна бу бастакы бүөккэ эн бастакы нүөмэрдээх олоппоско олороҕун. Иккис, үһүс, хайа нүөмэри талаҕыт ол олоппоско миэстэҕитин атыстаһан биэриэхтээххит. Сөп, дьэ билин аан бастаан бүөккэ кэлэҥҥин талары нүөмэргин. Аха, бастаан бүөккэ кэлэн тал, онтон Дмитрий талар, Антон ханнык нүөмэр буоларгын көрүөхпүт билигин. Дьэрэ? Бүөккэ үһүс нүөмэр буолла. Халкы Дмитрий. Манна олорон. Аха, итиннэ олорон. Аха, Дмитрий бэйэтин миэстэтигэр олорор, иккис нүөмэри талла. Миэнэ это биллэр буолаалаата. Айыны хас нүөмэри Бастакы. Айыны олаата бастакы Антон. Бастакы ырыны талар чиэскэ тиийдэсэ. Дьэрэ билиҥҥи категориябыт сир дойду диэн буолар. Сеп сиргэ дойдуга сыһыаннаах ырыалар тыһыахтара аранжировщиктар буолаҥыт бастакы же аккордарыттан, бастакы проигрыһыттан ырыаны талыктааххыт. Бастакы ырыаны истэбит таайар Антон Иванов. Игорь Егоров. Стоп. Олох Ньурба туһунан тыһаттарбатын даҕаны. Максим. Ким этэй землягым ырыата. Дьэрэ. Бүттэ. Максим ким ким мелодиятай? Максим Федоров мелодията. А, Федоров Максим кена. Тылларын билэҕин ду ким кена боларын? Чор. Чор. Николай Чор тылларыгар Максим Федоров мелодиятыгар, Игорь Егоров толоруутугар Ньурба туһунан ырыаны Антон Иванов наһаа үчүгэй жеребьевкаан таллын. Бастакы ырыаттан эн дойдун туһунан ырыа буолла сэ. Иккис ырыаны Дмитрий Таайар, иккис ырыаны баһаалыста биэриэххэ. Бу ырыа Өлөөн үрэҕин үрдүгэр диэн ырыа. Өлөөн үрэҕин үрдүгэр. Да. Ким толорорый? Ким? Убайбыт Николай Прокопьев толорбута. Аха. Ким авторын билэҕин? Антон мелодист кини этэ. Кини этэ тыллара. Тыллара ким эбитэ буоллар? Тыллара Леонид Попов тыллара. Леонид Попов тыллара, улахан поэт Леонид тыллара. Попов тыллара. Күндү көрөөччүлэр кыратык истиэххэ Дмитрийгэ баал. Аха, өрө Өлөөн үрэҕин үрдүгэр диэн биир эмэ Өлөөн туһунан олус кыраһыабай ырыа буолар. Онуттан Өлөөннөр көрө олорор, истэ олорор буолар истэ олороргут буолуо диэн сэрэйэбин сөп. Дьэ, халкы, үһүс ырыаны истэбит, таайар убайбыт Бүөккэ Бөтүрүөп. Стоп! Стоп. Бэйэтэ стоп игин диэтэ. Ким ким быһыла? Кими? Байбал хэминэ. Эйди хайда? Мин мин. Сыыһа. Сыыһа эттин Антон таайар. Сен тиитеп. Сыыһа. До. Сен тиитеп буолбатах. Дьэрэ. Өссө холбоо. Өссө холбуохха Дмитрий. А, мен билдим. Дьэрэ, стоп. Дмитрий этэн көрөрө. Эн хаал. Ынаттыгы билэр. Мен Ынаттык билдим. билэр. Өссө хайаҕа туран оҥорбутум, мин ким эрэ оҥорбуту булуо дии санаабытым барар жорокканы. Ити лэкиэс буолуохтаах. Аха. Хавах перетертик Миша буолуохтаах. Миша буолуохтаах. Дьэрэ. Этиэххэ. Дьэ. Сунтаар, Сунтаар. Сунтаар. Миигин ыҥырар. Миигин ыҥырар. Ким Ким этэ? ыллырый? Бииктэр Сиэйэ уола. Виктор Сиэйэ уола. Иван Иванов мелодиятыгар Леонид Попов тылларыгар Сунтаар миигин ыҥырар диэн Сиэйэ уолун толоруутугар ырыа буолар Дмитрийга очко. Аха, билигин салгыы төрдүс ырыаны истэбит. Антон Тайер очарата. Стоп! О, аккастанабын. Аккастанабын диэн Вариант да төбөр килбэтэ. Вариант да төбөр килбэтэ да? Аха, Миэхэ да уох курдук. Бүөккэҕэ? Ай, сөп. Бу бүөккэҕэ эмиэ хуох таайбатах. Халгы истэн көрүөххэ эрэ. Тетя. Дядя. Стоп. Стоп. Дьэр Антон. Куолаһа ким эбит? Куолаһа ким эбити? Тенор. Ыллаата дии. Таайбатын да. Тумана пигин быһала. Ээ, чахайда. Ча таайбатыгыт сеп, доҕоттор. Дмитрий таайды да? О. Аха, ким да таайбатах, бары ыпырааһынан көрөн олороллор, бүөккэ эмиэ таайбатах сөп. Гаврил Николаев уонна Сахаайа дуэттарыгар «Луҥхабар» диэн ырыа буолар. Бу Алексей Калининскай «Луҥха» мелодиятыгар ырыа буолар. Эмиэ биир олус кыраһыабай ырыа буолар. Дьэрэ доҕоттор, салгыы ырыаны таайабыт. Дмитрий таайар. Стоп. Стоп. Дьэрэ. Кэллэ да. Кэлбэтэ. Кэлбэтэ. Бүөккэ. Эмиэ Димаҕа эрэн олорор. Да, Антон Буочара уолла. Барашкова. Барашкова буолбатах. Буочара кимиэхэ магирин тебин да аранжировщик. Истэн көрүөххэ. Корнила Бүөккэ магин. Истэн көрүөххэ. София Стоп. Вилюйская. Стоп. Ага, София Антон. Вилюйская. София Вилюйская. О, Бүлүү. О, Бүлүү. Александр Алексеев Маай майгы мелодиятыгар, кини тылларыгар бу О Бүлүү диэн эмиэ олус кыраһыабай ырыа буолар доҕоттор София Бүлүүская толоруутугар ырыа. Сөп дьэрэ, алты сырыаны бүтэһик ырыаны истэбит, таайар бүөккэ бөтүрү. Бу таайар да. О, Бу ырыаны билиэхтээххин. Да? Табаарыһын оҥон куолта. Стоп. Биллин. Алдьаха үчүгэй буолаах. Аранжировкатын ким оҥорбут буочарыгар иһин майгыннатын ду? Лекес буолааччы. Лекес буолааччы диле. Сөп леке аранжировкатын Бу ырыаны туохха соторутааҕыта Бэйэ мин биллим. Саха Викторияҕа истэн ааспытым гынан баран Гынан баран туохпун саары бэрээдэгин умнаастым. Саары бэрээдэгин оннунан кэбистим диэтэ күндү көрөөччүм. Сөп Бүөккэ таайбата дьэ уочарат Антоҥҥа кэлэр. Ачиров быһылах лээги, лээги туһунан. Виталий Ачиров толоруутугар Лээгин миэнэ диэн. Дьэ күндү доҕоттор, күөх экрантан ыраатыман, биһигини тибиргэ буолун олус интэриэһинэй биэри турар киэһэҥҥи эфир. Бөтүрэй бэйэтин тылыгар уонна матыыбыгар оннуттан авторы бу уун-утары тутан олорон хайаатар даҕаны ыйытыахпын наада. Тохтоо диэн ырыан туох өйтөн ханааттан эйиэхэ тиийэн кэлбитэй? Оттон ити ис хоһоонугар барыта этиллэ сылдьар, тылларын өйдөөн иһиттэххэ. Өйдөөн бу көрөөччүлэрбит ырыаҕын кытта тэҥҥэ, эйигин кытта тэҥҥэ ылластылар. Оннуттан хас биирдии тылын чопчу булан аахпыт буолуохтаахтар. Үөрэтэр үөрэтэр ырыа буолар буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэмҥэ саамай сөптөөх ырыа. Билиҥҥи кэмҥэ саамай сөптөөх ис хоһоонноох ырыа буолан биэрдэ. Антон Ровно сөпкө да тугу ону маны туохха тугу билбиккин көрбүккүн барытын хойох хостоон аатаама диэн бар ээ уонна туох дьон куһаҕанын иһин барытын маннык тарҕата сатаама диэн короче туох билиҥҥи кэм сиэринэн эттэххэ оннук Аннык. Тугу билбиккин көрбүккүн барытын туохха хобоччулуу иһдимэ дии. Күндү көрөөччүм, өйдөөн иһиттин наһаа үчүгэй ырыа Бүөккэ Бөтүрүөп Тохтоо диэн ырыатын истэ иликэйип булахханан хайаатар даҕаны булаҥҥын иһит. Онуттан билигин иккис түһүмэхпит саҕаланыы иннинэ күөх экран көрүөххэйиҥ. Кыттааччыларбыт хас бааллаах эбиттэрий? Антон Иванов үс бааллаах, Дмитрий Готовцев икки бааллаах, онтон Бүөккэ Бөтүрүөп биир да очкон Кытаатыаххын наада билигин. Ньол. Биир да очкон суох. Дэрэ күндү доҕоттор, ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн өс хоһоону бары билэр буолуохтааххыт, бары истибит буолуохтааххыт. Билиҥҥи категориябыт доҕор диэн буолар. Доҕор диэн тыллаах, доҕорго сыһыаннаах ырыалар буолуохтара. Бастакы ырыаны истэбит, таайар саҕалыыр Антон Иванов. Стоп! Антон көрөөччүбүтүн сүгүн ырыаны иһитиннэрбэт даҕаны тутатына таайар. Дьэрэ? Лэкиэс доҕоттор. Лэкиэс доҕотторбор диэн Лэкиэс бэйэтин тылыгар уонна мелодиятыгар буолар. Антон эйиэхэ баал. Эҕэрдэ. Дьэр Дмитрий Готовцев таайар уочарата кэллэ. Халкы ырыаны истиэххэ. Стоп! Дмитрий, таайдын. Дьэрэ. Дьэрэ. Тоҕоон устар быһылаах. Ким ырыата эбитэ буолла? Диэн. Чэпчэтиэхпэ эйиитэ метр аҥаара дараах олорбот. Бүөккэ ырыата буолуон сөп курдук. Бүөккэ ырыата буолуон сөп эбит да? Доҕотторбор диэн. Доҕотторбор Бүөккэ Бөтүрүөп тылыгар уонна матыыбыгар Доҕотторбор диэн ырыа Дмитрийга баал! Бүөккэ бэйэн ырыаҕын тутатына билли. Маа биле. Ол иһин олох туох таайбатар ханнык диэн ньимийэн буолар. Ээ, ньимийэн буоларбытын да. Билин, билин кэлэ билин явно таайбатым буолар. Иккиэн билебине доҕотто тустарына. Ону таайа истибиттэр. Ону таайа. Дьэ доҕоттор, салгыы үһүс ырыаны истэбит, таайар Бүөккэ Бөтүрүөп. Ити ба. Ээ, бүтүрэ. Стоп. Стоп. Дьэрэ. Начи. Бит үөрбүт аха Бу мииттен нөҥүө олорор киһи. Нөҥүө олорор киһи. Антон Иванов. Антон Иванов. Ырытын аата? Ырытын аата ким диэни? Доҕоттор доҕорбор. Онно сыһыннаах Күндү киһибэр диэн ырыата һэ. Анатолий Егоров тыллара уонна мелодията. Бу ырыаны истий доҕорум диэн эмиэ ааттааччылар дии сөп, бу били сөбүлээннэр диэн. Анатолий Егоров мелодиятыгар. Тайдым, тайдым, короче. Тайда, Бүөккэ Бүтүрүөпкэ. Бүөккэҕэ баалла биэрэ хоһун. Бастакы баалы мииттэн ылла диэх. Антон тайар очерата буолла, салгыы ырыаны истиэххэ. Александра Алексеева. Стоп. Ото доҕорбор иин диэн буолара буолла иһин биирди. Олох сыыһа эппэтин олох. Александра Алексеева доҕорбор диэн ырыата. Сайа тылларыгар Александра Алексеева Биһи гастролбутар наар итинэн хагалааччы. Ол иһин манна сразу киирэр. Истэ. Доран бөлөҕөр сылдьаммыт. Оки аранжировкатын ким оҥорбутун билэҕин? Лэкиэс эбэтэр Бүөккэ буолуо. Бэйэн оҥорбутан Э, ох, эбэтэр убайа буолуо. Ээ. Сытыгынаев. Кеша ол. Кеша Сытыгынаев. Биир эмиэ олус кыраһыабай ырыа буолар диэн этиэххэ наада. Александра Алексеева иэйиилээх куолаһын истэн киһи уоскуйуох курдук. Салгыы ырыаны истэбит. Таайар Дмитрий. Стоп! Сөптөөҕүн иһиттэ Дмитрий Таайар уочарата. Эрэйдим, ырыатын эрэйдим. Дэрэ, бир. Гаят это да. Икки. Олох киирбэтэ. Үс онча. Хайдах киирбэтэ. Ону биир хаамай популярный ырыа диэтэхпинэ сыыспатым булуо салкы. Туох ким ким ити? Туох буолуой күн киирдэ эйиэхэ мин бин студент доҕорбор. Студент доҕорбор? Ким ыллыырый бу? Мин элбэх кыыллаабытын бүтэйигин мин ким Святослав Эверстов ыллаабытын истибитим. Истибитин? Кэнники Святослав Эверстов эмиэ оҥотторон ыллыы сылдьар. Бу аранжировканан бу ырыаны ыллаабыта Сиэйэ уола. Аркадий Алексеев мелодията Николай Попов тылларыгар «Студент доҕорбор» диэн чэ ол да кэминээҕи билиҥҥи да кэмнэргэ студеннарга олус популярнай ырыа. Но. Дьэрэ, салгыы ырыаны истэбит, таайар Бүөккэ Бөтүрүөп. Стоп. Стоп. Бүөккэ Бөтүрүөп. Мин иннибинэ стоп дийлар. Биле бар. Биле, биле. Куолаһа кэлэ ысты дии. Эн устубутун да? Тавох. Эн оҥорбутун да? Күнү быһараадьы истэбимин. Күнү быһараадьы истэҕин да? Тавох булаҕын. Аа. Олом ньуул олорор билими. Этим ханныгыр биллим. Да? Истибэтэх билбэт эрэн. Бүөккэ Бөтүрөп таайбата күндү доҕоттор. Халкы Антон таяры очарата. Дере Антон Киинэ саундтрега болуктах. Киинэ. Ариан доҕоттор тустуу туһунан киинэҕэ буолар. Сүрэх доҕотторбор диэн ырыа Айсен Никитин тылыгар онно Ариан мелодиятыгар буолуохтаах. Сөп Ариан сөпкө эттэ Антон Антоҥҥа баал күндү доҕоттор. Наһаа үчүгэй. Дьэрэ, билигин Антон бэйэн таайар уочаратын кэллэ. Дьэрэ. Халкы истэбит. Эмиэ олус биллэр ырыа. Мен билдим. Стоп де. Стоп. Стоп. Алексей Потапов. Алексей Потапов? Ата эмиэ доҕорбор буолар бу. Ыраах доҕорбор Ыраах диэн доҕорбор. ырыата. Алексей Потапов бэйэтин авторскай ырыата. Лена. Антон Тайда. Аха. Бу бу түһүмэххэ синен доҕорбор, доҕоттор, доҕотторбор, доҕотторбунаан диэн любой ааттанахы ки таба тайына. Оһуотанын толорооччутун ааттарын хайаатар даҕаны тиэххин наада буллаҕа десеп Антон ырыаны таайда Антоҥҥа бал салкы Дмитрий Тайер. Истиэхэйин. Омуктуур ырыа Стоп! Ырыата баран халла. Ой, ой, ой. Бииргэ төрөөбүт игин диэтэ. Дьэрэ. Кин диэтэ. Тугу да эппэтэ да. Салгыыта. Улахан эппэтэ. Улахан баар. Маннык тиһанаатым дии музыкант дьоннор били бэйэҕит ырыа оҥороргут таһынан бэйэҕит бу үлэлэһэ сылдьар ырыаларгытыттан атын ырыаны соло булаҥҥыт истибэккит буолуо да? Мин радионы вообще да истибэппин. Видимо, массыынаҕа истэн ааһааччыбын. Оччону бу таайа олорор ырыаларгар да улахан махтал диэбит курдук ти. Оннук курдуга. Наһаа үчүгэйсэ. Салгыы Бүөккэ таайар. Итирин таайбатын да. Эми билбэтин. Антон? Истиҥ доҕор диэн быһылаах. Ким ыллырый? Молодой уол буолуохтаах. Истиэххэ халкы. Билэр уолгут тугу Айыстаан им бар да. Таайбатыгыт диэн этэбинсэ бу Василий Тимофеев диэн ыллыыр уол бэйэтин авторскай ырыата чугас доҕор диэн ырыа буолар сеп. Хомойуох иһин таайбатыгыт кимиэхэ даҕаны баал биэрбэппит. Дьэр уолаттар кытаатыҥ, өрөйүн-чөрөйүн Билигин Убай Бүөккэ эн таайар уочаратын бу категорияҕа бүтэһик ырыабытын таайабыт дьэ доҕорго сыһыннаах категория. Убай бытыр ситиһини. Топ! Бүттэ динэ. Кылгас проигрышта. Да? Вступлениелаах. Пумба пумба. Пап пап пап. Кыраты холбуохха халкы. Стоп, дьэ, билигин стоп диэххэ. Аха. Эми Эми онтон быдьыы буолла. Эми мээнэ көрөм олоробун. Э, билим. Ити баат. Ити баат дии. Чэ, Бүөккэ таайбата Антоҥҥа. Айгылаан доҕотторбор. Чуга доҕоттор. Суоппар доҕо э. Не диэн быһылаахта? Суоппар доҕор. Айгылаан толоруутугар доҕотторум уонна атыстарым диэн ырыа буолар Далаана. Бо бо бо. Авторскай ырыата буол. Доҕоттор сэмиэ биир доҕор туһунан олус кырыһыабай ырыа буолар. Бу категорияны түмүктүүбүт. Билигин эһиэхэ баҕа санаам диэн доҕордоох буолун, доҕотторгут өрүү иһигини өйүү өйдүү сырыттыннар күндү көрөөччүлэр. Онон күөх экраҥҥытыттан ыраатыман биһигини кытта бу киэһэ бииргэ буолун. Салгыы реклама. Сайыҥҥы чуумпунаҕ киэһэҕэ иһиттим кэрэ да ырыаны Дууһабын ырыаҕар ыллараммын ыллаатым ырыаһыт чыычааҕым Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын дьол солун айхаллыы ыллаабытыҥ Ыра сүрүн салгынынан тыынаҥҥын Олоҕу таптыыргын туойбутуҥ Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын Дьол суолунай халлыы туойбутуҥ Ыра сөрүүн салгынынан тыынаҥҥын Олоҕу таптыыргын туойбутуҥ Иэйиилээх истиҥтэн истиҥирээкам дууһабын долгутан үөлүттэ Эн үрэҥ алыттах тылларыгар эдэркэн дууһам угунна Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын Дьол суолун айхаллыыллабытыҥ Ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын Олоҕу таптыыргын туойбутуҥ Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын Дьол суолун айхаллыы туойбутуҥ Ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын Олоҕу таптыыргын туойбутуҥ Кэрэ да үрүөн улаатыҥ, ырахха кэрэҕэ угуйдуҥ. Эн ырыа тойук аргыстанаҥын, дууһабын толорудуҥ дьолунан. Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын, дьол суолунай халыыллабытыҥ, ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын, олоҕу таптыыргын туойбутуҥ. Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын, дьол суолунай халыы туойбутуҥ, ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын, олоҕу таптыыргын туойбутуҥ. Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын, дьол суолунай халыыллабытыҥ, ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын, олоҕу таптыыргын туойбутуҥ. Эн көҥүл салгыҥҥа уйдараҥҥын, дьол суолунай халыы туойбутуҥ, ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын, олоҕу таптыыргын туойбутуҥ. Ыра сөрүн салгынынан тыынаҥҥын, олоҕу таптыыргын туойбутуҥ. Эн ырыаҥ Розалина Файрушина уонна Сахамин. Розалиналаах Сахамиҥҥа бүгүн кэлэн ырыаҕытын бэлэхтээбиккитигэр барҕа махтал буолуохтун. Онтон бу ырыаны Олоҥхо дойдутуттан Сунтаартан төрүттээх, олус биллэр ырыа айааччы, элбэх хит буолбут ырыаны суруйан хаалларбыт Сахабыт сирин маанылаах куолаһа Ангелина Файрушина кулун тутар 16 күнүгэр 1996 сыллаахха суруйбута. Олус иэйиилээх, нарын ырыа саҥа тыыннаммытын истэргэ олус сэргэх уонна киһи үрдүк дуоһуйууну ылар. Онуттан Ангелина Файрушина ырыаларын билэр, сөбүлүүр күндү көрөөччүлэрбит элбэх буолуохтааххыт, тэбис тэҥҥэ ылласпыт буолуоххут диэн эрэнэбин. Салгыы аныгыс түһүмэххэ киириэхпит иннинэ ааспыт түһүмэх түмүгүнэн ким хас баал ылбыт эбитий көрүөххэйиҥ эрэ. Антон Иванов аҕыс бааллаах, Дмитрий Готовцев үс бааллаах, Бүөккэ Бөтүрүөп икки бааллаах. Убайбар Убайбар Бүөккэҕэ олох кытаат диэн этиэхпин баҕарабын олох мин эйигин элбэх ырыаны билэрэ таайара буолуо диэн хадара сэрэйэр этим ээ. Хаалан иһэҕин дьэ. Сөп? Уруккуралары холбуохха наада киниэхэ. Ээ, да. Киниэхэ уруккуралары холбуохха наада диэн да. Биһиэхэ оттон хас биирдии киһиэхэ күндү көрөөччүбэр эйиэхэ даҕаны саамай олоҕор күндү, чугас, ис сүрэҕиттэн иэйэн-куойан туран курдаттыы таттарар киһитэ кини күн күбэй ийэтэ буолар. Ийэ туһунан олус элбэх ырыа суруллар, олус элбэх ырыа ылланар, онуттан ийэ туһунан ырыалар үйэлээх буолаллар диэн этиэххэ наада. Билигин кэлэр категориябыт ийэ туһунан буолар. Дьэрэ салгыы бастакы ырыаны истэбит, таайар Антон Иванов. Дьэрэ. Билбит буолуохтааххын. Стоп. Ырыаны билэбин. Ырыаны билэҕин. Чэ, авторын эт. Ольга Иванова. Ольга Иванова мелодията. Тыллары ким кини? Тобурокоп буолбатах, да? Тобурокоп буолбатах. Ырыа аата ким диэний? Таптыган ийэни. Таптыгын ийэни диэн ырыа. Бу биһиги истэн аһардыбыт ырыабыт Варя Ларионова толоруутугар Таптыгын ийэни диэн ырыа буолар. Бу мин дойдулааҕым Ольга Иванова мелодията Эллэй тылларыгар суруллубут ырыа буолар. Антон Ивановка бал. Наһаа үчүгэй. Салгыы Дмитрий Таер уочарата. Стоп. Стоп диэтэ. Дьэрэ таайда буола. Ити ийэбэр диэн ырыаны уонна индигирскэй ырыата. Индигирскэй ырыата. Ким тылларыгар суруйбут ырыата буоларый? Ким этэй? Эмиэ улахан народнай поэт ырыата, хоһооно буолуохтаах. Буолуохтаах диэн да. Аха. Ырыа аата ким диэтин? Так. Ийэбин кууһабын. Сыллаан ылый дуу. Ийэ. Ийэ. Сыллаан ылыым дуу диэн Владимир Индигирскэй мелодиятыгар кини толорутугар Степан Дадаскинов тыллара буолар сөп. Эмиэ олус иэйиилээх ырыа мин бу ырыаны истэммин уйадыйар этим дьэ. Ийэ сылла били студионы сыдьаммын өр баҕайы дьоммуттан арахсан хаалар түгэммэр ийэ сыллаан ылыым дуу диэбит курдук наһаа үчүгэй сөп салгыы ырыаны истэбит таайар Бүөккэ Бөтүрүөп Урукку ырыаны холбоон диэбиккит киниэхэ урукку ырыаны дьэ таайтарым. Стоп. Стоп. Тайдыма. Раиса Яковлевна Захарова куолаһа кэлэн барда. Кэлэн барда. Так, ырыабыт аты эйиэхэ махтал диэн. Молодец. Самый сөп. Дьэрэ, ким мелодиятай? Урукку ырыаны холбоотохпутуна хайдара. Ким О, я тебе. Мен билэбин. Аха. Мен де Степан. Степан Степан Баһылайа. Соломон тылларыгар аха Раиса Захарова толоруутугар ийэҕэ махтал диэн ырыа буолар. Бүөккэҕэ эрдэ баал Бүөккэҕэ баал. Дьэрэ салгыы ырыаны Антон таайар уочарата кэллэ. Истиэхэйиҥ. Файрушиналар. Стоп. Файрушиналар. Файрушиналар. Ийэ мичээрэ. Ийэ мичээрэ. Ангелина Файрушина кыргыттарын кытта ыллыыр Ийэ мичээрэ диэн олус кэрэ ырыата буолар. Күндү доҕоттор, көрөөччүм эмиэ араһата таайдым буолуо дии. Тутатына истээт даҕаны салгыы ырыаны Дмитрий Таайар уочарата кэллэ. Бу уһун вступлениелаах ырыа Эйиэхэ олус элбэх нууччалыйтаха шанс бэриллэр. Токкуйдуургар, анааран көрөргөр хайа ырыаһыт толорор ырыата буоларый? Чэрэ, стоп, этиэххэ эрэ. Бүөккэлээх Антон таайан олорор сирэйдээхтэр. Мин таайдым. Ээ, Антон таайда, Бүөккэ барды эйиэхэ. Араас таайбыт. Ээ, араас таайбытын дии. Бэйэтин оҥорбут музыка. Бэйэтин оҥорбут да буолуон сөп да. Аха, дьэ билин ыйытыахпыт. Чэрэ, Дмитрий бар да? Ха. Суох да? Оо, дьэ кыһыы эбит дьэ. Аха, дьэ Бүөккэ Бөтүрүөпкэ. Мин ким диэн, чэ Санаабыккын туох этэҕин. этэбин да. Этэҕин була вариант Санаабыппын. Ким ырыата быһыылаах ити ким? Били ким? Григорий Кривошапкин. Сыыһа. Чэ, бал ылбат эбит. Дьылҕалаабыккын аһа дьэбиэккэ бүтүрэ Ким Константин Степанов. Самай сөп. Хэп. Клип уһулбуттарын Клип уһулбуттарын иннээбиттэрэ. Турбуттар аатта. Ырыатын ааты ким диэн булан сөбүй? Оо. И букваттан. И букваттан да. Ити ыйда. Үчүгэй булу. Өчө ийэбэр ийэҕэ. Ийэккэм диэн ырыата. Аранжировкатын ким оҥорбутай? Мин оҥорбутум. Эн оҥорбутун дии. Хата ыраатта. Бүөккэ Бөтөрөп аранжировкатыгар Константин Степанов толоруутугар Ийэккэм диэн ырыа буолар. Бу Роман Степанов мелодията Василий Гоголев тылларыгар папата Папата да? Аҕатын ырыатын толорбут Константин Степанов. Аҕатын. Аха. Папа римский. Олус үчүгэй. Дьэрэ Бүөккэ бэйэн уочаратын кэллэ. Да? Эдьэ. Дьэрэ Бүөккэ халкы таайар. Эми бэйэм оҥорбут Стоп. Дьэрэ. Атын вариант кэллэ да. Маарым баяны тугу Вообще тохта буккулан кирэм. Уруккур edi bu. Автордарын эт урук билер буллахына. Күндү ием диэн да. Күндү ием самай сөп. Ким толорор? Тохтара куолаһын истиэхпин наада. Куолаһын, чэ автордарын эт куолаһын истибэтэх. Бу ырыаны элбэх киһи толорор буолуон сөп күндү доҕоттора, ха? Ким этэй? Дьэрэ? Ырыаны холбуохха, ха? Сэ бу автордарын этиэ ырыа ааты күндү ийэм диэн сөпкө эттэ. Чэ, этиэн кэбиһиэм. Степан Кустука, Кустуктанов тылларыгар, Данил Санников мелодиятыгар Күндү ийэм диэн бу Анатолий Бурнашов толоруутун Оннук эбит. Биллэр ырыан сөп күндү доҕоттор. Олус интэриэһинэй биэри турар күөх экраҥҥытыттан ыраатыман биһиги сахалыы ырыалары истэбит, ыллыыбыт уонна сахалыы ырыалары таайабыт. кэпсэтэр Ол кэрэ, ол үтүөрүҥ Сибэкки кэриэттэрэҥҥин Туһаппын долгутан ылбытын Оргуйдук устаҥҥын кэлбитин Сэмэйдик мичийэр ылбытын Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчүк курдук тырымнаҥҥын Мичээрдэ эмиэхэ бэлэхтии Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчүк курдук тырымнаҥҥын Мичээрдэ эмиэхэ бэлэхтии Бэлэхтии Виталий Очиров, барҕа махтал буолун Виталий эйиэхэ. Бу ырыаны Уус Алдантан төрүттээх Сергей Сыроватскай суруйбута. Сергей Сыроватскай билигин Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр олорор, үлэлии-хамныы айа-тута сылдьар. Онтон Виталий Очиров 2000 сыллардаахха бу ырыаны истэн, олус сөбүлээн бэйэтигэр репертуар оҥостон ыллыы-туойа сылдьар. Онтон ырыа авторыгар Сергей Сыроватскайга биһиги өссө даҕаны элбэх саҥа, бу курдук кэрэ истиҥ ырыалары баҕарабыт. Күндү доҕоттор, үс категория түмүгүнэн ким хас бааллааҕын көрүөххэйиҥ. Антон Иванов 10 бааллаах, Дмитрий Готовцев 4 бааллаах, онтон Бүөккэ Бүтүрүп 5 бааллаах. Дмитрий Готовцев баалын олох кыччаан хаалла, билиҥҥи кэлэр түһүмэххэ сыаххын кытаатыаххын наада диэн этиэххэ наада. Онуттан олус үчүгэй ырыа кэнниттэн хайаатар даҕаны ырыа диэн категорияҕа киирэбит. Бу ырыа туһунан ырыалар эбэтэр ырыаларын аатыгар ырыа диэн тыл баар буолар. Дьэрэ, бастакы ырыаны Антон Таев. Стоп! Антон таайбатах курдук. Билэбин гынан баран, Билэҕин гынан ким баран? ыллырын тайхынаада бу? Отон ханнык ырыаны? Ырыа атын этэрэ? Готовцева, да? Ох, Готовцева батах сыыһа. Дальше халкы Дмитрий Тайер. Миэхэ да оһох. Айыха да кэлбэтэ бүөккэ. Эш хада бары бары соҕунан эрэ көрөмө халкыс тиэхэйиҥ эрэ кинди таҕыста. Екатерина. Аха. Екатерина Егорова. Екатерина Егорова талырар. Ырыа тоҕора диэн. Аха. Алексей Егоров мелодията Галина Фролова тылларыгар Екатерина Егорова диэн толорооччутун сөпкө эттэ ырыанан туолуо диэн ырыа буолар сөп. Мин манна мөккүһүөхпүн баҕарабын уонна ырыа куолаһа иһиллэн хаалла кимиэхэ даҕаны баал биэрбэппин. Халкы ырыаны Дмитрий Тайер, иккис ырыаны истиэхэйиҥ. Топ, барда, Дмитрий. Угенник вступление наһаа элбэҕэр баа буолуох. Итиннэ кини ырыаһыт куолаһа кэлэн барда дии. Буолуон. Дмитрий. Ырыаһыт куолаһа ыллаата дии. Вокалист оҥордо дии. Ити вокалист оҥордо хадра сахаминга майгыннаттым. Сахамин буолбатах. Кэлбэтэх халкы бүөккэ тайар. Эжи хайдах уохтан атыны. Антон Иванов таайбыт харахтаах. Анатолий Горохов. Ага. Анатолий Горохов. Ага. Категориябыт категориян көрөрө. Ыры. Аха. Ити ити тыл ырыатын аатыгар бар. Хаатар ырыатын аат, ырыатын аатын эт. Ырыа бэлэхтиэн мин дии буолуо. Туох ара ырыа диэн. Мелодиятын ким суруйбутун билэҕин? Суох. Бэйэтэ буолуо. Суох таайбатыгыт. Ырыабар үөрүүнү туойабын диэн ырыа. Анатолий Горохов. Сидор Рожин мелодията Анатолий Горохов бэйэтин тылларыгар буолар. Сөп. Баал барбат мин бу ырыа категорията диэн эттим ол аата ырыа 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 диэн булуо диэн этии отакы ырыатын аатын чөпчө тиэхитин наада күндү доҕотто. Септэ салкы үһүс ырын таайабыт бүөккэ бүтүрүй почерата кэллэ. Дьэрэ убайым билигин таайар булуохтаах. Былыргыры, былыргыры. Дьэрэ былыргыры, былыргыры. Олус биллэр. Уолаттар аранжировщик буолалларын быһыытынан ханнык инструмент тыһаата ким буочарай дии олороллор? Стоп, бүөккэ, тайдын дуо? Эше хайдах. Туох инструмент оонньоото? Виолин ду, виолончель ду. Дьэрэ виолончелин биллибит. Ханнык ырыа буоларын да билбэтибит, толорооччутун да билбэтибит. Антон, бар да эйиэхэ? Бар гынан баран киирбэккэ турар. Хайдах? Ким эрэ? Өссө алгы истиэххэ. Стоп! А, Кирилл Матвеев ырыаларым диэн эрэ. Кирилл Матвеев ырыаларым диэн ырыата. Туут ырыам ити. Аха, сөп. Аскалон Семенов тылларыгар уонна мелодиятыгар Бүлүү эмиэ биир талааннаах ырыа ырыаһыт, ырыа суруйааччы буолун. Авторскай ырыата буолар. Сөп. Дьэрэ салгы ырыаны истиэхэйиҥ. Дмитрий Тайер очерата. Араадьыйаҕа эмиэ тыаһыыр. Күндү көрөөччүм истэ олорон таайда быһыллаах. Стоп! Бу ырыаны толорор ырыаһыт Даша. Бу ырыаны толорор ырыаһыт кини олох ырыаһыт эрэ буолбатах. Да, хайырый? Атын атын дьарыктаах ол эрэн кыралаан ыллыыр диэн Кыралаан ыллыыр. Кыралаан ыллыр да. Улаханнаан ыллыр этэ мин баайстым. Аха, сөп, таайбата, халқы, Бүөккэ Бөтүрүөп эмиэ таайбата. Дьэрэ Антон Иванов халқы истиэххэ. Билбэппин. Истибитим гынан Хайаҕыт аранжировка оҥорбото. Мен ботах. Халқы ырыаны холбоон кэбиһиэххэ, истэн кэбиһиэххэ, бу Гея Буртахова толоруутугар ыллаарый диэн ырыа. Алексей Потапов тылыгар уонна матыыбыгар Алексей Потапов бэйэтэ аранжировкатыгар. Мин олохпор Истибит ырыаҕыт Гея ыллыыр эбит. Гея ыллыыр. Гея олус үчүгэйдик ыллыыр. Аха. Дьэрэ салкы ырыаны таайабыт сен. Дмитрий таайар уочаратын. Дьэрэ, истиэхэйин халкы ырыаны. Бу ырыаны билэр буолуохтааххыт. Дьэ уолаттар олох бырааһынан көрөн олороллор. Истэ түһүөххэ кыратык. Стоп. Дьэ. Дмитрий. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Сахаайа буолан Артыыга. Сыыһа. Артыыга да. Кини Бүлүүттэн төрүттээх. Байбал да. Подсказка бөҕө кэнниттэн убайым Байбал диэтэ. Халкыы ырыатын аатын эт. Оо, Дмитрий Отон Дмитрий Тайбатов Мин иһин Тайбатов эн эйиэхэ тайар көстө. уочаратын кэллэ диир. Миэхэ угуббатах ырыата билбэтим ээ. Эн оҥорботох ырыан диэн. Ол билбэппин диэн. Байбалга Салгыы истиэххэ. Мин оҥорботоҕум. Бэйэтэ оҥостубут быһыылаах. Күннэрим, өлөрүм тиллэрим, мин өлүм хомолто. Ким да таайбата күндү доҕоттор, мин ырыам диэн бэйэтин мелодиятыгар омук уолун тылларыгар суруйбут. Ырыата буоласы. Дьэрэ. Ырыа кэлэн Салкы кимиэхэ да баал биэрбэппит доҕоттор таайбатылар сөп салкы ырыаны истиэххэйиҥ билигин бүөккэ таайар уочарата. Дьэ. Алтыс ырыа. Ыарахан эбит да? Хайа? Стоп. Стоп, олох Олох паникалаа алдым дигинде. Олох паника. Студияга олорон ырыаны истэр атын эбит да. Таайар олох атын эбит. Марын ити байбарына раата биэҕэ олбуппалаах. Ити баар дикор. Кырдьы бэрээдэгинэн эмиэ онтон кэбистим. Бырыаны таайбатын. Бырыаны таайбатын. Антон Гармониятынан хирдеттахпына ырыа кыс быһылаах. Гармония дьэн хитит күндү көрөөчүм. Гармониятынан сирдэттэххэ ырыа кыс быһылаах. Аранжировщик хайдах истэригэр ырыаны дьэ ким толорорун? Ото Файрушина ырыата толорорун билбэппин. Ангелина Файрушина авторскай ырыата кыргыттара ыллыыллар Ирена уонна Розалина Файрушиналар толорууларыгар. Гармониятынан таайан ырыа кыыс диэтэ Антон Ивановка баал күндү доҕоттоор. Дьэ, манна студияҕа олорон таайар олох атын эбит да. Күөх экранынан көрө олорон киһи таайыан сөп эбит курдук, онтон манна кэллэххэ билэр да ырыаҕын билбэт курдук буолан хаалар эбиккин да. Дьэ, билигин өссө төгүл, өссө биир категориябытыгар киирэбит. Хотторон иһэр кыттааччыларбар ситиһиини баҕарабын. Билигин биһиги категориябыт аата Анастасия Готовцева, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Иннокентьевна Готовцева ырыаларын билбэт, ыллаабат киһи араас оҕо буолуо. Билигин кини толорор ырыаларын таайыахпыт. Бастакы ырыаны Антон Иванов таайар. Бардыбыт. Анастасия Готовцева. Күндү көрөөччүм хайдаххыный таайдын дуо? Стоп. Ырыата чугаһаата. Итирэн истибитим ити дын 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 Итирэн истибит. Дын дынынан эрэ Тоҕо диэтэ хайдара сыыһа осон оҥорбуттар курдук Так за так индианин Так за так индиан тутуспатахта. Быһылааҕыта итирэ. Ну атын өйдөөппүн. Биллэр оҕосыры. Биллэр оҕосыры диэтэ. Тайбата Дмитрий. Ньургуһуннар буотах. Ньургуһуннар. Самай сөп ким? Сибиряков ырыата. Анастасия Готовцева толорутун Ньургуһуннар диэн ырыа буолар. Николай Сибиряков тылыгар уонна матыыбыгар. Самай сөп Дмитрийга баал. Олус үчүгэй. Дьэрэ салгыы ырыаны Дмитрий бэйэтэ таайар Анастасия Готовцева категорията. Халқы ырыаны истиэхэйиҥ. Тайдын да күндү көрөөччүм. Стоп. Дэрэ, Дмитрий. Туох буотах та. Эппиэтэ. Түүҥҥү санаа буотах та. Түүҥҥү санаа саамай сөп. Дьэрэ Анастасия Готовцева ырыаларыгар кэлэн Дмитрий олох бал бөтө хомуйан эрэр. Ким автор кимий? Степан Баһылай. Степан Васильев мелодията Светлана Юргина тылларыгар суруйбута сөп. Түүҥҥү санаа диэн эмиэ биир олус кыраһыабай ырыа буолар. Анастасия Готовцева толоруутугар. Дьэрэ салкы ырыаны убайбыт Бүөккэ Бөтүрүөп таайар. Стоп. Мин дии көрөр. Дмитрий диэки көрөр да? Баҕар тугу эрэ сүбэлиэ диэн да? Олох паникалаабын. Эн оҥорботох аранжировкам буолан билбэккин. Куолаһын устубатахпыт быһалаах эмиэ. Куолаһын эмиэ устубатаххын быһалаах. Ол иһин олох билбэт. Аха, автор Антоҥҥа этэбин. Халкы барар. Оһуох өйдөөбөтүм ханнык Эмиэ өйдөөбөтүм. Дмитрий өтө эйиэхэ кэллэ да? Миэхэ да оһох. Халгыы сиэхэҥ эрэ күндү доҕоттор. Оҕо туһунан иһин быһылаах. Триолинанан бар. Оҕо туһунан буотах. Николай Сибиряков мелодиятыгар Семен Данилов тылларыгар «Сибэкки ыһыаҕа» диэн ырыа. Ким да таайбата, кимиэхэ даҕаны баал биэрбэппин. Халкы Антон Иванов таайар уочарата кэллэ. Категориябыт Анастасия Готовцева. Салкы ырыаны истиэхэйиҥ. Мин дьоллоох эбиппин. Стоп. Аха. Мин дьоллоох эбиппин. Аха, автордарын билэҕин? Аны Сибиряков буолуо. Ох. Эн билэбит. Аа, билбэппин мин. Аха. Эн билэҕин Дмитрий кими? Петухов Вася эрэ. Петухов Вася эрэ тыллары? Тыллара буоллаҕына Сараваскай О, Валентина Кулачикова тылларыгар Василий Петухов мелодиятыгар «Мин дьоллоох эбиппин» диэн Антоҥҥа манна баал биэрэбит күндү доҕоттор Антон Тайда. Салгыы Дмитрий Тайер уочарата Халкы ырыаны истиэхэйиҥ. Стоп! Так. Тыдан, тыдан. Аранжировщиктар Ким быһылаах? Ырыата быһылаах. Шохор Динар этэ да. Суох. Суох. Бүөккэ бар да бүөккэ эйиэхэ? Дьиҥэ бүөккэ таайыаххын сөп курдук. Да. Да. Антоҥҥа бар быһылаах дьара. О, олох. О, олох. Эн туох эрэ диэн. Саамай сөп. Авторын билэҕин? Авторын билэҕин? Гаят буолла. Анна Барашкова тылыгар анаматыгар о олох хаһан эн миигин үөрэтэҕин диэн Анастасия Готовцева олус эмиэ биир кыраһыабай ырыата буолар. Мин бу биир саамай сөбүлүүр ырыам диэтэхпинэ олох сыыспаппын. Салгыы ырыаны истиэхэйин. Салгыы бүтэһик ырыаны истэбит. Таайар убайбыт Бүөккэ Бөтүрүөп. Стоп. Дьэрэ. Мэлийдибит эмиэ. Мэлийдибит эмиэ да. Дьэ Антон Иванов уочарата кэллэ. Таайар Өссө истиэххэ. Өссө истиэххэ диир. Өссө истиэххэ. Сылаас мичээринэ Ырыа атын билбэппин. Дмитрий эйиэхэ бар? Дмитрий. Аха. Ырыаһыт доҕорбор диэн да. Суох. Бу далааны тылыгар уонна матыыбыгар Анастасия Готовцева биир саҥа ырыата буолар. Ырыам аптаах алыба диэн ырыа буолар сөп. Онон эһиги бу ырыаны хомойуох иһин таайбатыгыт. Уопсайынан ырыа туһунан кыратык бары мөттөөн биэрдибит буола. Аха, то бу категория Анастасия Готовцева ырыалара ырыалара диэн көрбөтө Готовцева Настя ыллаабыт ырыаларын таайдыбыт сөп. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан бэйэтин ылбаҕай ырыатын бэлэхтиэҕэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева Баҕа санаам диэн Ангелина Файрушина тылыгар уонна мелодиятыгар. Ханна Готовцева баҕа санаам диэн ырыатын ылаата. Анастасия Готовцева эйиэхэ улахан махтал. Биһиги бүгүҥҥү киһэбитигэр кэлэн бэйэҥ кэрэ ырыаҕын бэлэхтээбиккэр. Анастасиятына тарыххайыҥ. Наачыгай. Ону баҕа санаам диэн ырыаны иһиттибит. Уолаттар эһиги биһи көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕытын тиэрдиҥ эрэ баһаалыста. Антон Иванов, эйиэхэ тылы биэрэр. Сахалыы ырыаны таптаан истиҥ, үөрэтиҥ, ыллааҥ. Ону күннээҕи олоххутугар наар эһигитин арылыырыт. Алыс үчүгэй, Дмитрий. Тити Антон эппитиккыттаһаман эмиэ бу киһи олоҕор ырыа киһи олоҕун аргыһа дииллэр эмиэ сөп курдук. Ол иһин бу ырыаны-тойугу тэҥҥэ ыллыы сылдьан үлэни-хамнаһы эмиэ тэбис тэҥҥэ бииргэ толордоххо бу киһи олоҕор уонна тугар барытыгар барыта үчүгэй үчүгэйгэ эрэ тиэрдиэ сөп диэн. Үчүгэй, кыдьыктааннаах этии буолла. Алгыы байбыт бэккэ. Оттон үөһээ этиллибэккэ барытыгар холбоһон туран, ону өйөөн туран, кырдьык бу ханнык бара саха киһитигэр ханнык баҕарар кэмҥэ үчүгэй үөрүүлээх да кэмҥэ, хомолтолоох да кэмҥэ иһин биир төбөтүгэр, дууһатыгар хахалыы эрэ баар диэн бэйэм эрэнэ саныыбын. Онон кырдьык хахалыы хаха ырыатын, хахалар ырыабытын харыстыаххайын, истиэххэйин уонна өрө көтөҕө сылдьыаххайын. Наһаа үчүгэй. Онуттан күндү доҕоттор, ааспыт түһүмэхтэр түмүгүнэн биһиги кыттааччыларбыт хастыы бааллаах эбиттэрий? Көрүөхайыҥ эрэ. Антон Иванов 14 бааллаах, Дмитрий Готовцев 6 бааллаах, Бүөккэ Бөтүрүөп 5 бааллаах, Дмитрий Готовцев, Бүөккэ Бөтүрүөп биэрии тухары олох тэбис тэҥэ сылдьан бараннар Дмитрий Готовцев бүтэһик түһүмэх кэнниттэн хоторон таҕыста. Хотон таҕыста дьэ иккис бочуоттаах миэстэ буолла Антон Иванов дьэ саамай сахалыы ырыаны билэр, истэр кыайыылаахпыт буола онон эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаатылар аранжировщик уолаттар бу ырыаны тойугу фонограмматын, музыкатын ууран тутар тутан биэрэр биһиги артыыстарга саамай тутаах дьоннорбут буолаллар. Онон эһиги үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини баҕарабын. Хас биирдии оҥорон, таҥан, такайан таһаарбыт ырыаларгыт үрдүктэн үрдүккэ көтүтэн хас биирдии артыыһы дьоллуу турдуннар онуттан истээччигэ сырдыгы эрэ аҕалыннар диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Онон күндү көрөөччүм эйиэхэ ким ырыаны кытта аргыстаспыт киһи хаһан да куһаан буолбат. Ырыа киһи олоҕор биир сүрүн суолдьута буолар. Оннуттан ырыаны ыллаан, ырыаны истиҥ, сахалыы ырыа өрүү сайда турдун диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Оны аныгыс бээтинсэҕэ көрсүөххэ диэри диибин.